Hello les amis. Alors voilà, ainsi s'achève la trilogie des leviers. Effectivement, comme ça s'est passé à plusieurs moments, quand j'ai une paire de leviers, ben, j'en ai deux autres derrière. Allez savoir pourquoi. Donc là, j'ai fini la troisième paire de leviers qui était en préparation. Voilà, elle est toute noire, c'est toujours pareil. Je suis au bureau de nettoyage. Bon, j'ai encore une paire derrière, mais ça c'est une autre histoire. Je vous ferai une vidéo là-dessus uniquement. C'est une paire de leviers qui va partir à New York. On verra ça plus tard. Donc là, je vais les nettoyer et puis ils seront finis. Ça sera la troisième paire de la série. Voilà, on y va, c'est parti.